Helikopter, helikopter. Guys, kita berangkat mancing ikan keting. Perlengkapan udah siap. Nah, cek. Oh, packing. Makan. Kapalnya mana? Sok makan nasi goreng. Kapalnya di mana? Ini kayaknya. Inilah suasana mancing di bagan. Bagannya yang bawahnya ada jaringnya. Oh, mana yang sutrek? Mocel. Halo, Cendro. Awas jangan dingin. Gede amat. Gila ya? Lumayan itu. Pegang dulu itunya. Kawan-kawan, bangun tidur saya dapat. Bang Riski strike ikan julung-julung versi gede. Helikopter. Oh, strike. Sampah guys. Oke, ini dia Om Riski. Punya jatah hoki. Dihabisin dalam 1 hari. Hoki tahunan ya. Dari benang mau diikutin. Ke belanak. Aduh. Coba nih, Pakde. Umpannya. Ke belanak tadi. Belanaknya masuk dong. Ya habis. Iya. Foto. Orang udah copot. Ada bagan hancur. Ayo. Itu masih ada, ayo guys. Kena angin padahal mah.